Wedi teithio mynyddoedd y chychwyddi a chymoedd a llagwedd o diroedd y planetaris. Does sy'n chymor y swynol yn aman mor ddymunol a chartref y bach siriol y cysurus. Pan mae'r gwenw toedd yn chwythu a'r storm yn taranu ei choren i groesagwy y gaiaf. Mae'r nefoedd fy menwys yn yr hyn yn gorenel y cynnes. Yn y hwni fan heili anwy laf. O fel y mae'n eddagen i'n har y tref, mae swn y bendigedig mewn cartref. Chwiliwch y byd y drwy dro i gyd. Does sy'n y man yn dyfig ar y tref. Mae'r aelwydd y dirodres yn agor ei menwys i mynd erbyn yn ei gynnes heb y gynad. Ac mae'r hen gadair hithau yn ystyn ei breichiau a brona dwi'n ei geiriau o gariad. Mae y dodraf yn gwenu i gyd o fy neiti a ffrin mae'r piseri heb siarad. Ac mae'r hen arleis tirion pan cura ei galon yn y siarad cysuron y groesawiad. O fel mae'n eddagen i'n har y tref, hyn lefyn digedig mewn cartref.